Паянхи кун республика тулашӗнче чӑвашсен 100 ытла культура пӗрлӗхӗ ӗҫлет. Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енче те пур вӗсем. Пӗрисем пирвайхи утӑмсем тӑваҫҫӗ пулсан, теприсем самай курӑмлӑ ӗҫсемпе палӑрма ӗлкӗрнӗ. Севастопольти чӑваш обществине туса хунӑранпа ҫапла 15 ҫул ҫитрӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби паллаштарать. Ҫак пӗрлӗхе 2004 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Чӑвашран тухнӑ офицерсем тӑрӑшнипе туса хунӑ. Председатель пулма Валерий Георгиевич Семенов офицер-подводнике шаннӑ. Ҫак ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче организаци регистрациленӗ. Чӑвашсен пӗрлӗхӗнче пурте тӑван чӗлхепе ирӗккӗн калаҫма пултаракансем пулнӑ. Часах общество ҫумӗнче Туслӑх чӑваш юррин ушкӑнне йӗркеленӗ. Малтан шутларӑмӑр, мӗнле ятла парас-ши тесе шутларӑмӑр хамӑр фольклорный ансамбле. Вара шутларӑмӑр та вара айтӑр туслӑх паратпӑр терӗмӗр. Вара туслӑх ячӗ пулса карӗ пирӗн. Вот. Чи малтанах пирӗн ӗнтӗ нимӗнле кӗпесем те пулман, нимӗнле пуҫ пуҫ кӑшӑлӗсем пулман, ни саппунсем, ним те пулман. Вара киле кайсан хӑш-пӗрисен кӗпесене унтан илсе килтӗмӗр, хӑш-пӗрисене хамӑр тирлесе. Иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш, 70-мӗш ҫулӗсенче Ҫӗрпӳпе Вӑрнар ял хуҫалӑх техникумӗсене вӗренсе пӗтернӗ хӗрсене Севастополь тӑрӑхӗнчи ялсемпе поселоксене ӗҫлеме янӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ унтах качча кайса ҫемье ҫавӑрнӑ. Вунӑ ҫул ӗнтӗ Севастопольти чӑваш обществине Любовь Егоровна Тавлуй ӑнӑҫлӑ ертсе пырать. Вӑл тӑрӑшнипе пӗрлӗх юлашки ҫулсенче тӑван чӗлхене, культурӑпа йӑла-йӗркене Крым ҫурутравӗ ҫинче аталантарас тӗлӗшпе чылай ӗҫ турӗ. Общество пайташсем чӑваш тумӗсене хӑйсен шучӗпе ҫӗлеҫҫӗ. Раҫҫей регионӗсенче йӑхташсем патне тухса ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Ене те час-часах килсе каяҫҫӗ. Эй, тӑвансем, тӑвансем, мӗн каласа юрлам-ши? Тытса тӑтӑр ӗмӗрех тӑванлӑх пире. Пирӗн ентешсем Севастопольти наципе культура обществисен ассоциацийӗпе хулари наципе культура обществи йӗркелекен мероприятисене яланах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсем те ытти халӑхсен наципе культура пӗрлӗхӗсене йыхравласа тӗрлӗрен уявсем ирттереҫҫӗ. Уйрӑмах Чӳклеме, Сурхури, Ҫӑварни праҫникӗсене йӗркелесси ҫирӗп йӑлара. 2016 ҫулхи утӑ уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Крым ҫӗрӗ ҫинче пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ кӗрлесе иртрӗ. Раҫҫей регионӗсенчен тата ют ҫӗршывсенчен пурӗ 16 тӑрӑхран уява 600 ҫынна яхӑн пуҫтарӑнчӗ. Севастопольти чӑвашсем ҫак паллӑ куна тата хӑнасене кӗтсе илме питӗ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Кунти туслӑх юрӑ ушкӑнӗ те ытти чӑваш ансамблӗсем хушшинче хӑйӗн пултарулӑхне лайӑх кӑтартнӑ. Уяв пӗтӗм чӑвашсене пӗр ҫыхха пӗрлештерсе туслӑха тата та ҫирӗплетнӗ. Паянхи куна илсен пирӗн питӗ нумай ӗҫсем тӑватпӑр. Пире пур ҫӗрте те пӗлеҫҫӗ, Севастопольӗнче, Крым хулинче те пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫакӑ 15 ҫулта эпир питӗ нумай ӗҫсем тӑватӑмӑр. Чӑваш чӗлхине, культурине аталантарма, сыхласа хӑвармалла. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе пӗрле 2018 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче Севастопольте чӑваш обществи чӑваш культурин кунӗсене ирттерчӗ. Унта ҫавра сӗтелсене, ӑсталӑх урокӗсене, концертсене хутшӑнса кунти пайташсем хӑйсен пӗлӗвне пуянлатрӗҫ. Кӑҫалхи ҫулла Любовь Тавлу ертсе пынипе Туслӑх юрӑ ушкӑнӗ Чӑваш Ене килсе Республика кунне тата пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне хастар хутшӑнчӗ. Тӑван тӑрӑхра чылай тӗлпулусемпе концертсем йӗркелеме май ҫитерчӗ. Чӑваш Ен Крымри хастар ентешсене хапӑлласа йышӑнчӗ.